meringankan gejala batuk kering. Selain menggunakan obat alami, Anda pun disarankan melakukan hal-hal berikut untuk meringankan gejala batuk kering. Yang pertama adalah menggunakan pelembab udara. Menggunakan pelembab udara merupakan cara lain untuk mengurangi batuk kering. Menghirup udara yang telah dilembabkan telah terbukti mampu meredakan batuk kering, menghilangkan rasa gatal di tenggorokan, dan memperlancar saluran pernafasan Anda. Cara yang kedua yaitu dengan istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup bisa menjadi salah satu cara meringankan gejala batuk kering. Hal ini dikarenakan saat Anda beristirahat, energi di tubuh akan disalurkan ke sistem kekebalan tubuh untuk membantu melawan virus. Oleh karenanya, Anda disarankan untuk beristirahat yang cukup ketika sedang mengalami batuk kering. Cara yang ketiga yaitu dengan menghindari faktor penyebab batuk kering. Untuk membantu meringankan gejala batuk kering, Anda juga dianjurkan untuk menghindari faktor penyebab batuk kering. Beberapa hal pemicu alergi dan iritasi, mulai dari paparan asap rokok, debu, merokok, makan makanan gorengan, hingga minuman beralkohol dan kafein, sebaiknya dihindari untuk mencegah batuk kering. Jika cara di atas belum mampu meringankan gejala batuk kering, Anda bisa langsung konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk kering dengan cara herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.